Ginukong Hesus Kristo, nagabasal ako sa akong mga salangatan sa buong kasing-kasing tulad na hugma ako kanimo labis nga tanan. Busa nagasad ako sa milig-on rin ako magpakasala pag-usab ug ligayan ko ang mga kahiguran sa pagpakasala ko imen. Uys ko pasala kami sa mga salo sa kami sa Samperno kan tanang kalag sa Porgato yun na matus na ito katong grasway parabang. Mori ka Espiritu Santo, punon mo sa imong grasya ang makasing-kasing sa mabinyagan, udagkutan makalagwila sa kalusimong gudma. Ikaw nagatigom sa mga tao sa paghiusas pagtusan nagkalain na pinungan. Pag-ampo sa adlaw nga tanan nga sakop sa novena, ipakanog mo ang imong espiritu o nga tanan mahimong pagabag-uhon lugar siyuta. Diyos ko ang gituduan mga kasing-kasing sa mabinyagan sa Espiritu Santo. Pugutan mo katulong na ang espiritu o maglibay kami sa gahapon sa himayagikan kaniya tulad ni sa Kristo ng Amen. Igaanda mas mga kasing-kasing tanga pa nga Diyos sa taadlaw sa nobena. Mapo ang nga Diyos o amahan sa mga karimi balik na kung kani mga minusolon sa pagpamulong may mga sa nakamausikon o amahan ko. Dili ako tapos nga pagangalan nga mo kay nakasalaan na kustubangan sa langit istubangan mo. O pagkadakos kalaot ko, pagkadako o gadagan sa akong mga sala na buhat. Nabuhi man ako sa kalibutan mo lay Diyos, wala ko maglahad kanimo, walang di manundum kanimo, o glabot pero wala ko inbot nga mga maayo, kundi lang ng mga sala. Ikaw hinulog lima ka na kumingon sa usa ka na hinigugma, mapagkadautan ko ng katiyabaw bato ka nang nakapakabungon. Akong kabutuon nga bato ko nimo nakakausag. Ibian ko ikaw Diyos ko gipilabi ko makalpay kalibutanon, og tungod kanila na wala ka sa kasing-kasing. Nahagugma ikaw ka na kung binalabisa, kinagulog mo kanamatay ka trusa, kalag ko. Tabayad ko sa imong kadaghan sa imong mga kalaway. Bot unta akong mamatay sa kasakit tungod sa pagpakasla kanimo. Dugmokon mo Ginoo ang kasing-kasing ko sa kamatod ako hinalusol. Kaya rumogas sa mga mata ko mga luha nga igu ikapanggas sa kalag ko sa huling tanan sala. Panghilak mo ang mga mata ko panghilak sa lipaulay. Hatagi ako Ginoo sa ibalo nga ikaila ko kanimo sa paghigom ka na sa gihapon. Tungod sa mga luha nga miagas o sa dugo nga giula sa pulsa mata mo isang Jesus. Amen. Ngayo sa paghigom sa Jesus na novena, ginamagam sa tanan Diyos nga walay sinuglo katapusan nga sa kaluyog mo. Gisigaan mo ka ang kasing-kasing San Vicente Ferrer nga manlaban ko. Nagupot sa noon nga nga pagsiga. Nagtingwa siya sa tinulayan kuyang tinakain siya. Yutay pa makabulan si kinaboy na apostol. Nangawi ko kan mo ginutong sa panundan ni ng labing sarapin. Naipasigaw mo sa kasing-kaso sa kabit na kalayo. Sa langitun sa susungod mo, may kapasi pala ko sa butang kalibutanon. Kaya araw ikaw lamang ang pagapangko ug ikaw ang naghiaguman ko sa mesa langit. Amen. Pangadji og tulo ka manamo, tulo ka maghimaya ka Maria, og tulo ka himaya samahan, ug mga muyo ang tagsa-tagsa sa iyang kaugalingon kang San Vicente Ferrer sa kadlooy nga gitinguha niya ni Pag-ampo sa adlaw nga tanan sakop sa novena, mahigong maun uyamot nga mahan o manalaban nga maglipay sa mga tao nga may debosyon kanimo nga tungod sa kayo nila. Nagduaw ikaw ka nagikan sa langit, ikuha mo ako sa gipangay ko kanimo novena. Nagaampo ako nimo santos ko tungod sa pag-usog sa wagan ng mga santos nga tungod sa pagdait sa mga Kristiyanos, tungod sa pagkalaglasyo pagtuo sa virtudes, tungod sa mga kinantang lungsod o tungod sa mga kalagmang ko sa purgatorio. Og doon ka na ko santos ko muray pangayoon ko ang angay unta para ko sa dinda kong duhime sa Diyos o kanimo. Pag among gipangadyo ni San Vicente nga ikadangat sa mayong kamatayon sa adlang tanang sakop sa novena. Kaluoy nga gipangayo ko kanimo Diyos ko ug pataling hugi ang mapaangaro nga pag-ampo ko kala Ginoo. Kaya ang kalag ko na sakit ug maloya kayo nga ni hapit na wala mga virtudes kaluoy ko Ginoo. Kay akong gidumtan mga sala nga nagtanaw sa akong ako sa katuran mo. Nadlok akong nangurog ang dibok kong lawas kaluoy ko Diyos ko.
Ingon sa ako sa pagpuangod mo kaliw ko Diyos ko. Kay gidasmagan ako sa mga yawa, misukol sila ka na ako o nagtintalas tibok ng adlaw. Kaliw ako ginawag ka nagatawgod mo adlaw. Paglipain mo ang kalag sa ulipon mo kuno gating mo ang kasing-kasing sa pagtuman sa mga maayong. Dura sa mahan sa Salus ni Espiritu Santo. Maingon sinundan karos gyapon sa mga katuwiran amin. Ginoo Hesus nga kutob nga anak kanimo but ikaw gayud nga palangit ang mga tao kanang dili mahimo nga pangayuan ikaw sa walay malig-on nga paglaom sa parangasan ng kaloy kay ikaw gayud nga mingon sa daligon uyangat nga baba ang tanan nga pangayon ninyo sa ngalan ko nga tusman kon nitong itot kaninyo nangamoy yung ako kanin kasi sa mga ngalan ug tuwas panungan sa ulibon San Vicente Ferrer nga sa katapusan nga pagpuli ko si Quebec sa mga nga pagpamulong o banagatingog o sa usra kong kasakit paghalos sa mga sarako sa kaming pagtuo usa ka maligulong nga paglaom usa ka himpit nga gugma aron sa usa ka ulang tigasing-kasing makaingon unta ako mas makamot mo itugian ko akong kalaki ikaw ang regulog mahimayon sa matuwid sa katuwitan karon basan ang mga milagros nga nagkasunod-sunod kay ayon kita masaw sa pagkamakagawang santo mahimo unta atong pagtubuhi kayo og ang pagpangadji ta kaniya pabanan unta sa usa ka labing kong paglaom. Sa paghunahunang sa mga tao nga dapat ay na siya kaya mga timanan sa mga sa katao nga patay gisad sa nagtigulan na magdawap sila ng San Vicente tulo sa ilang pagsaad na yung sikito sa siyudad sa Banyas ang usa ka bahay gisudlan sa mga yawa ang iyang lawas giwaan sa gilugoy ng tulo ka tuig ug ganang kalisod gibanan sa masakit na bala ug sa kampong sa tibok lawas niya gihatod ang mga sakitoy sa gilugoy ng San Vicente o sa pagkapos sa gawang silubong. Ang mga yawa diha-diha na giunan siya sa tumanas nga pagkaayon sa ang sakit na tanan. Sa luso sa Barga na sunog ang usap ka balay sa ilang pagsunod. Natap ang mga tao na sunod kayo ng mga kalayan sa bayo na hindungan na mga sa pagkakaroon sa kalayo o sa kalimutan ng San Vicente Leon. Mga tao, mga kita sa santo o mga kita ang pagmamata niya. Di pa lang tuman niya ang iyong pagkakaroon sa santo. Naroon sila o nagkapakilong sa santo o mga madugay na pagkakalayo. Sa sudad sa San Rosa, ang mga nangyayang Santo and Francisco de Cordova, anak nga kamagulangan ni Iksimbo ko ni Disistago, gidanakan sa gigon nga tulo ka tuig sa manisod nga pagdanak. Nagsaad siya sa naglaing mga saad sa daghan mga santos. Panula siya makita na makaplag sa kayuhan nga gipangita niya. Sa katapusan, nagbubida siya kung San Vicente ug sa usa ka adlaw nga sakop sa mga nobena na ay siya. Nagpakita siya sa manambal o nakita sa manambal nga walay nabilin niya kaniya nga bisan unsang timan sa sakit niyang gibati. Ikalima ka alaw pag-amot kapangaw sa kadlaw kang santo sa Diyos. Ginumagawa sa tanan Diyos walay silong katapusan hukom sa mga buyok sa mga tahinga nagatudlo ka sa manalaban ko nga sa San Vicente Ferrer sa pagwalay o paghukom sa tibok ng kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot sa imong matod nga pagtuman nga sa pagwalay niya. Daghan uyamot nga mga tao ang napukan sa yuta nga pinagdagay. Nangamoy ko ka ng ginutos para maniinin.
magunas pa ko mo mamutang-untang nga pinatigayon sa kalagko ang kadlok nga sa kanimo kay aron dili na ako makagawas pagpakasla kanimo o kay aron sa ubos na matapos ang kinabi ko sa pagutang sa grasya sa Walisala mahimo ako nga usa sa sa langit. Amen. Ikalima kabahin, si Vicente nakatagya sa mga kasing-kasing sa mga katigan ng usapi apan labot pasaway walay paghikuma sa mga banding ng kalibutan ng mga angay sa pagpasakop niya sa kapara ni Santo Domingo. Nahigugma siya wala ko sa kapobarihang busa o sa ramil ang habito niya o mula siya mapatungkupan sa Jesus sa lapit. Naglakaw si Vicente sa kadlaw o nagkuban kanya ang dagang mga tao dito sa usapang nawa. Ang mga kauban niya dito yung mga o gawin na ikadapan sila nagpakitabang kang Vicente. Sa taklawan ng kita sa lago sa kalapitan, silang tananagit dito gipakaon sila sa langit. Kapanula sila man sa loob mo nagpakay na si Milagro. Sa dito na sila sunahan, nagbalik nila pagtanaw ang balay na ilang ihapitan o wala nila ikita. Tugon nila na puno sila sa lakong pagtaon sa santo. Gibuhit nila ang inang pagtuo o giliguna paglao. Lain nga sudaan nga gianlam na sa kababae nga nabaw sila sa Marsalia. Gipatay niya sa kanak. Gitagtad o giluto kino sa kakulon kay giunaw na niya nga iyang ibutang kinasalami sa kananan sa pagkasayod sa banal sa tingin sa kasawa. Pinangob nagpakita mong kang Vicente. Gidala santo ang minasit ng pangan o nag-ampo siyang kadi. Gibinisyon niya ang mga soldado ang bata na mag-usap. Yabos si Vicente sa kumbib sa kalanabang bilog ni San Bernardo. Sa pag-abot niya ni San Vicente tagsaray pari nga wala mahigda ug masakit nga nakulikan sa masod nga pagsulod sa piyeste nga nagani ng panahon na masang na Vicente ang pagtamar sa masakiton. Nagasabig siya o tubig bigdita sa mga sulod sa kwarto sa mga paroon. Niya siya. Layo siya tanan. Kining Milagro-usag iusab ni San Vicente sa pamarapit. Ingon man usab sa makadaghan gipayon niya ang mga tawo niya sa makadalanan o mga kawalagan o mga kauban niya sa ilang paglakat sa kadagom aron dili na unta sila pagkusgan sa sa adlaw. Naunsa man ka ang pagbutang sa emperno sa pagtan-aw sa ingon nga daghang mga tawo nagbalik sa Dios ug sa mga milagros, ang yawa nagagot pag-ayo. Apan ang Dios magastigo sa tawo nga magauyon sa paghunong sa mga panulay. Apan may usa ka tawo nga nagatamay kang Vicente diha ibalhinan siya sa iyang baba sa usa ka apil niya. Ang uban nga mga malibakong ni pamangtuan silang tingog. Ang usa ka tawo nga mitambong sa usa ka pagwali ni Vicente kay bisan og makadungog siya nga gikan sa baba sa santo. Sa bisan unsa nga takos nga pagasawayon sa takalaw gidas sa banggan siya og giangkon sa daghang mga yawa. Ang usa ka punuan na namatay sa ato kamatayan kay nagakuha sa dugo ni Vicente. Busa nila siya sa iyang salao nagipasaylo santo. Ang laing punuan nga nagpasipala usab kang Vicente Dukman sa purgatorio kay naghinanusol siya sa iyang lutan nga buhat sa oras sa iyang kamatayan. Wala daw ta sa Dios sa langit kundi pabalik sa ginapag-usab sa kalibutan aron nakigpasaylo santo. Puso sa pagkita sa yawa nga wala sila makuha sa kapuslanan nga gipaabot nila silang mga buhat sa ilang sinago. Silang tanan nang hius pagtamay kong Vicente. Nanungha sila sa mga kalungsuran nga sa nagkalaing mga dagong penitensyahon. Nagtinga sila pag-ayo nga mabungkag og dumog sa atong santo. Aron din na kung katuhuan ang iyang milagro lakip ang iyang pagda sa mga tao. Sa kaduha gipadakop sila sa opisal sa hostesya o sa pagkuha dito sa karsel aron silutan sa kastigo nga balos sa ilang pamagab. Mura hingkit-an ang mga talay kalagit kanila. Tapuson ti king bayan sa milagro nga daw mahimong nga purong-purong sa uban nga giaser sa lungsod sa Tawasa na ang mga tao nga nabuong sa mga pagwali ni Vicente nagtimaan kung nagmatron sila kung ipanagtimaan na usab sa mamulupyo sa uban nga mga kalungsuran nga mao nga sa pagsaka sa Santo Solihan. Ang dagoy niya inyo sa dagwa sa katigulan kawalaon katulong edad malos pa diyang naong ang tingog maluya
Nagkulog ang iyang mga tuhod ug kawalay gahom ug kusog kinahanglan gayud na pagtabangan siya sa pagpasaka sa mga walihan. Apan diha na sa pagsunod sa pagulay na balhin ang gayud niya nga maingon sa katlawan na lamang katuig ang edad niya ug basig ang umanalo ang tingog ang mga pagpamuno sa iyang lawas na ingon sa usa ka bata nga si nagsupang kining pagwala sa dagoy niya kutob sa paganaw niya sa walihan. Kung di na sa ubos na siya og nagsulsat pagkatigulang o sa pagkaluyan ng tulo sa mga kahago kabudlan ng pagsarad sa lawas. Ininidi kita matingan sa mga pagday ng ginusulat sa tulo ka isuon ni Basinting Masiguro niya sa kaparin Santo Domingo. Si Padre Nico na inyong mahapit wala bisan na usa kalungso sa tubok nita sa Europa o Espanya wala binis sa panumrang sa Milagro Vicente. Si Padre Baldomero mingon nga wala bisan nga mausa kalungso sa tubok nita sa Europa wala buhatin bisin sa iyang mga milagros. Si Padre Vicente Gomez ingon nga ang pagwan ni Vicente gilaban sa Diyos sa ingon nga dakong paglaban o ligon sa ingon nga daghan mga milagro nga sa pagwali niya pag-ingon ta nga milagro ang mga milagros niya sa pagtamba sa mga masikitron o pagbalik sa Diyos sa mga kalag niya salag sa mga bisyo o sa mga sala sa mga pulong may pamulong niya nga ni ang mga pulong niya milagro man usab kay tagsaday pulong niya nga wala mahimo sa kapagtagna. Gusos, kay mag-alam po kung atin na dumalaban ka manamo, kami busy na sugambo kami kanimo naglaon. Ang biring sanuan evangelista sa wala pang tao ka, kanamo dan singsat sa pagkatao mga bulahan. Kung sa kalipay ginabantos sa kalipay mendako, kami busy na sugambo naglaon. Natao kang katanas pag narumalam ka, nabuti ka sa nga transobat ulabahanin o nahadlok man ang impernos ng mumaligdong. Kami busy na sugambo naglaon. Sa siyam kaduging edad giboy sa kabataan ng mga saksi nga dahil sa katinamong grasya at mga tolki ng milagro igalak ang daan ni Jesus kami besing zig ang mga laon ni Santo Domingo giduaw ka usabis nga sagrado niya na mukang tumong og sama suka kanimo nag-iwang gingan ka ni Kristo nga apostol magmatuod kami besing zig ang laon dengan uyamot nga Diyos ang ipapalit mo sa Diyos o kalukalu moros duwat mo sa Cristianos Eres dili may sagdud ang nilabang ginakalong Kristo kami besing Jesus malaon ingon ikaw anghel nga langit na nagbalik ka sa Valenciano kalain nga nga nasyon nakasabong sa mga may tayong laong tamang Kristiyanong spalta na siro kami besing Jesus malaon ang usa ka bayan buwan nagpatay siya na kaya man doon na hunak nga pagkakanunta niya gluto niya tinatad uwi gulo kaniya kami besing ang mga laon kapin sa tulo kay kung tao sa detay nga panggibusog mo na ng milagros gibutang mo pagkasanta sirko busa Bisintina amigos mo aduna ng muong kami besing ang mga laon naangin kay mo sa isang usa ka tawo na tay bisan nga matod nga patay ang gisog mo gisog nga isa kinabot niya balik mo hasta sa dunya tempo kami besing laon nagawali ang imong larawan sa duha ka tangkod nga Simon ug daghang tawo nagluwas sa mga subuga sa lang mga sala nagkadute og ang paglamay bakakon kami besing laon sa pagmilagro nagabagting ka og mataho nga mo nilas makasakit nga daghan nga tanan imong gidipayan ang kasakit sa silatitan banos pagtambong kami besing laon ang mama ang butag wakol ang piamo tango bungol gitambalan mo ang nebol sa pagkasakit mo santos nga ni ang mao nga punuan mo ikaw ang pimilagro kami besing laon nga nabangkas makalanak in man sila makag-anak pa kuno sa kabilingan aron dayon mahiminahan ang pobres makaluog hanggang kitang kabus og dato kami besing laon na take up at tanaod ang gipangwas mo sa labong kay gibuhi mo sa lapag usab sa kalibutan giuli mo kay nawala sa ngalan mo ang siliti nga maitong kami besing laon ang usa ka umon nga dugo sa lakas mo gitungtong og dalaw nim sa kabata ang mandat mo sa nito sa kabalyero kami besing laon doktor man ang hilog propeta pero pasugingan ka iba kung palabas malibutos mo tanan sa pagpangama ng mas pagtamo sa kamatayon kami besing sa Diyos igang laon kay mag-alam po kadang laban ka manamo kami besing sa zig-ampo kami nga kanimo naglaom antipuna tabahan mo kami sa bisining walog nga lawan hatod mo kami kang Kristo sa lang pagalaktan mo igampo mo kami amahan sa messenger mo kami takos pakarangas mangisa ni Kristo pag-ampo Diyos nga naloy ka sa daghan nga matros o nagpakailasang likan sa katingaw orsam sining walipon mo tugutan mo kaming mahimong unta mabas mo sa langit sa Isus sa ginanang gibalag niya nga manis kalibutan sa hapaw ko na mo imen.
Ano yung Salmo 27 gisugdan mo nga pulong, biti omnes qui timnay ribinong pagamos pagdaig. Ang Ginoo kahig og kalawasan ko, busa wala ako'y kadlukan, ang Ginoo mo ay akong dalangpanan. Biti omnes qui timnay ribinong. Kung sulungon ako sa mga taong datan og sulan patay makaaway ko, mahidam ag mapukan, biti omnes qui timnay ribinong. Bisag libutan akong tibok kason, daluhan dili ako malisang, bisag hasamagan ako nila, mosaligya po ako sa Diyos. Biti omnes qui timnay ribinong. Usa lamang kabutang ipangay ko sa Ginoo nga makapay ko siyang balas tibok kong kinabuhi. Sa pagpalandong sa iyang kaayo og sa pagpakikuban sa templo, biti omnes qui timnay ribinong. Panalipdan ako niya panahon sa kasamo, bantayan ako niya diya sa iyang templo, ug ipahimutan ako niya sabog nga bato aron sa kalautan. Aron mali sa kalautan, biti omnes qui timnay ribinong. Busa mabuntog ko akong makaaway ng libot kanako uban sa mga singgit sa kalipay, maghalad ako mananap sinunog diha sa templo, awitan ko daygon ang Ginoo. Biti omnes qui timnay ribinong. Pamatyain taon ako Ginoo, sangpit ko kanimo kaloy tubag ako. Biti omnes qui timnay ribinong. Sa dihang mingon ka daw simba ako, mitubag ako modlo ko Ginoo. Biti omnes qui timnay ribinong. Ayaw paglikay ka nako, ayaw kasuko ka nako, ayaw isalikoy ang imong sulugon, ikaw ang katabang ko, ayaw ko ubiyay o basa di usumunuwas. Biti omnes qui timnay ribinong. Bisan pag isalikoy ako sa kong amanuinan, atiman ako si Ginoo. Biti omnes qui timnay ribinong. Tudloy ako Ginoo sa pabuhat mo kanako og totol ako sa ganan nga layo sa kadatan kay dagon makaaway. Biti omnes qui timnay ribinong. Ayaw ako itugan sa akong makaaway mga baka ko nabagin sila. Biti omnes qui timnay ribinong. Nagtuwa ko nga buhion pa ako aron pagsaksi sa ako si Ginoo. Biti omnes qui timnay ribinong. Salig si Ginoo. Tuoy ug ayaw kabalaka sa lamang si Ginoo.